nüüd siis näevad kõik sellist väikest sümboolset lahingut nii talve ja kevade vahel. Kas aastaajad on valmis? Jaa! Läks! Ja paistab, et talv võitis siiski. Nagu on ka täna hommikus teha, siis talv jääb veel vist mõneks päevaks kestma. Hossalt kingib siis meie noortele linnupuuri. Tere siis minu poolt Ülenurme noorte ja perekeskusele, tere Ülenurmele, tere Tartumaale. Mõtlesin hommikul, et mis asi on kevad. Kogul planeedil maa on kevade saabumise hetkel öö ja päev ühe pikkused. See on terrel planeedil sellisena ja see tegelikult on võimas. Ja meie poolkeral hakkab nüüd praegusest hetkest minema päev pikemaks ja saabus kevad. Ilusad kevade algust teile kõigile. Aitäh! Nägin ka eile vaeva natukene, püüdsin leida mõnda luuletust kevade kohta. Tänase ilmaga see muidugi üldse kokku ei lähe. Mul meelde tuleb kauge kevad. Peal taevas on kui akvarell. All orustoomed õilmitsevad. Veerand kaheksa lööb kell. Muudetud on muidugi August Sanga luuletuses seda kellaaega. Ilusat kevade algust kõigile. Omalikusse ühistöös klaster tehnikas vähemalt 70 häälselt saab see tulema. Iga üks laulab oma viisi. Juha linnukesed väljas laulavad, keerad kaasekesed kingul kohavad. Seda metsa mängima. Kevade tervitajad. Ülenurmel on tekkimas traditsioon, et igal aastaajal saadakse vallamajas kokku. Ja selle aasta kevad jääb kindlasti meelde kõigile, et ei olegi maa roheline ega porine, vaid hoopiski valge. Kooliõppilastel tahan soovida veel talverõõmusid, head puhkamist ja uue veerandi algust ja ilusat kevadet. Ilusat kevadet teile kõigile. Tere kõigile! No kevad on üldse üks unistuste aeg ja tore, et me unistame, sest unistused viivad edasi. Head kevadet teile. Ja unistagi. Rõõm on siin ilusal kevadpäeval olla kutsutud ja tahtsin öelda, et meie jaoks on Ülenurme vald hästi eesrindlik Tartumaal, sest siin toimub niivõrd hea koostöö Ülenurme valla, kooli ja ka siis organisatsioonide vahel nagu MTÜ Õnnema ja Ülenurme pere- ja noortekeskuse vahel. Ja soovingi teile siis ilusat kevade jätku ja rõõmsate taaskohtumisteni. Aitäh! Mul on väga hea meel, et ma saan teie juures siin teist korda olla, et eelmine aasta oli üllatas keset tööd see suur rahvakogus. Ja täna on jälle samamoodi vana hommikul, kui võiks nii mõnigi veel võibolla mõnusalt tekijal pikutada. Ilusat kevadet teile! Aga märtsikuu on paastukuu ja meie kõrtsis eile küpsetasid leiba, naaber, kambia, valla, pensionärid. Ja läbi leiva nad kõik tervitavad teid. Head söömist, ilusat kakaojoomist! Kõrmebikuu tõltad saadi ja kõrmebikuu, kas võisa?
et Ülenurme vallas , Ülenurme noorte- ja perekeskusel on selline vahva traditsioon , et nad saavad kokku sõltumata ilmast , sõltumata kellaajast , uue aastaaja saabumisel ja üksteisele tere ütlevad ja teevad selliseid vahvaid toredaid üritusi , et tänane kevade saabumine küll sai ilmataadi poolt pisut ehk tagasilöögi õhtul maha sadanud lume näol , aga siia kohale tulles ja selle rahva , ütleme , melu ja rõõmu nähes , siis ma olen meeldivalt üllatunud ja meeldivalt üllatunud olen ma ka sellepärast , et nii palju koolilapsi on kohal . koolilastel peaks olema koolivaheaeg ja mina koolilapsena mäletan , et tahtsin küll hirmsasti magada kella 10-ni , et mis neid hommikul kell 7 voodist välja ajas , ma ei tea seda . aga kui ma vaatan ringi ja nende rõõmsaid nägu näen , siis eks see üksteisega koosolemise ja tegemise tunne vist on see , mis inimesed voodist välja ajab . ja ongi käes valguse ja alguse aeg . Ülenurme Pere- ja Noortekeskus ning MTÜ Õnnemaa tänavad kõiki Ülenurme kogukonna inimesi , meie sõpru , tuttavaid , palju asutusi selle eest , et me kõik täna siin koos kevadet tervitasime . ja uskuge , see tunne on eriline . Seda sõnades edasi öelda on väga raske . kena kevadet kõigile !